Usapang Pamilya. Hello. Maray na hapon po sa gabos niya tong mga paraan tabay. Good afternoon. Ala, ayuson ta mo na ining sa tong headset. Sa iling ko, nakaababaan sa iyang volume ngunya na pagkahapon. Kung masyadong nadadangog o talagang naglalabog naman sa kong pandangog. Ano? Duwang bagay lang yan. Ano? Iguana. Pwedeng dahil ko lang nadangog or o pwedeng ababa na ang volume or malabog na ang sa kuyang pandangog. Anyway, today is Tuesday, Biyernes. Biyernes na po. Biyernes. Ano man daw ini Martes. Lutang si Kuya Martes tabi mga tugang primerong aldaw kan bulan ning Agosto 2023. Okay, sige. Kay banan po muna nindo solo sa Indo. Ha? Si Kuya solo ngayon na pagkahapon. Ako muna sa Indo makakaiba ng tabi mga tugang para mientras sa sarong oras na pag-uro-irestoryahan. Ngayon pong aldaw ning Tuesday. Sana maski solo kita, piliun po ako nindo ngayon na pagkahapon. Ano? O, sa mga mapili kay Kuya pwede po nindo akong i-text. Kung igwa ka mo ning mga problema, igwa ka mo ning mga gustong malinawan sa buhay, igwa ka mong mga hapot, igwa ka mong mga hinaing, may mga bagay na papatalibong kan sa indong isip ngunya na pagkaaldaw na ini, pwede nindon sa Kuya sabihon ta paghulay-hulayan tayan maagad kitang tabang kan problema nindo sa satuya na mga padaba na mga paraan tabay. Okay, tangani na mas dakol, mas madali daang masolusyonan pagtuturuang tuwangan. The more the merrier. Petsa 1 na pala na kan Agosto. Nailing ko na Kuya Rams. Nailing ko na arimporo ni Jose Marichan. Nailing ko na arimpoporo ni Mr. Jose Marichan. Sa masunod na bulan, eksaktong 30 aldaw matapos ngunyan, Bermant na. Kaya so iba, nag-aadal na naman mag-caroling. Pasiram-sira matabi nindo so pag-practice nindo sa caroling tabata. Pirang Pasko kita day naka-caroling. Ngunyan, makaroling na kita. Kung kang nakaaging Pasko so caroling tatabi virtual, ngunyan pwede na garong mag face to face. Ano? Pwede na mag face to face. Pwede mo ng karolingan sukras mo. Madali na sanaan pag kuro-karoling duman kay kras mo. Okay? Kaya pasiram-sira matabi nindoan sa indong mga pag-practice sa pagkakaroling. Anyway, pabayaan tara mo na nakaroling na yan. Ngunyan mo ng aldaw na ini. Sa mga gustong mag-upload, mag-text, pwede po sa numerong 0927-398-0955. No? Pwede man po kitang mag-siirip dyan sa satong Facebook Live sa mga naka-Facebook mo niya na pagkahapon na ini. DCGB News Online. Bukas na bukas tabi yan para sa indong mga komento, reaction, ano man ang sa indong mga gustong ipaabot niya na pagkahapon na ini. Libreng-libre po kita. Shout out sa 111 tang viewer. 111 viewer. Okay, sige. Magtuwa lang po ka mo ng komento. In kaso may gusto ka mo dyan na may gusto ka mo dyan na sabihon, may babatiun ka mong birthday, may babatiun ka mong mga nag-anniversary, libre na po yan. Ano? Babasahon tataod-taodan sa mga comments tabi
mga tugang. Okay? And for now, nag-alokar nin pondo ang lokal na gobyerno kan Jubilyar, Albay, para magtaonin 5,000 pesos na gratifikasyon sa 55 mga residente na naggraduar ngunya na taon bilang mga cum laude asin summa cum laude. Sigun po kay Alkalde Jorem Arcangel, dakulang onra ang dinarakan mga naggraduar dahilan ta orgulyo ining marhay na makapagprodusir nin mga may Latin honors hali sa man lain-lain eskwelahan sa Pilipinas. Apera sa itataong cash, ang LGU kan Jubilyar ang mahanap din mga resource person para mag-review sa mga makuha nin licensure examination aron kan mga paratukdo, nurse, doktor, law asin iba pa. Katuyuhan kaining makatabang asin mapagian-gian ang gastos kan mga magurang asin makakuatulos nin trabaho ang mga naggraduar na makakatabang sa saindang pamilya. Iyo mananggad kadakol kan mga naggraduar ngunya na cum laude, maka proud siguro ko Kuya Rams ang mga estudyante ngunya talagang advance na mga matatali ng marhay. 50% garo ka nag-graduate ngunyang kadaklan cum laude. Wow, ha? Tango yan bagang season, graduation period mananggad cum laude. Sige, congratulations po sa mga naggraduar na cum laude as in siring man, sa mga naggraduar na summa cum laude. Sarong orgulyo kan sa indong pamilya. Sarong orgulyo kan sa indong mga magurang na kabupo. Grumidadwar. Sabi ka ni ba? Sana all. Si Kuya Ika ito dahil lamang pinalad na makaresibi ka yan po elementary. Mapagalon ka raw mag-graduate na cum laude? Sa oral daw na pag-eskwela mo Kuya Rams, you have to be very dedicated. Dedicated ka sa imong pag-eskwela. Pagtapos mo sa imong classroom, may assignment pag uli sa harong. Duman ka naman magibo ning sa imong iyan. Magibo ka naman kan sa imong assignment. Aral, kain, tulog. Aral, kain, tulog. Magayon na buhay. No? So mga nag-graduate tabi na cum laude, summa cum laude, asin magna cum laude. Congratulations. Kuya Rams, so may aki kang nag-graduate na may honor, cum laude. Igwa, mana sa imo? Ha? Mana sa imo? Ano ito? May pigsabi ka? Day ko manako adig alat. Day ko manailing digdi tabi. Ano itong gusto mong pasabot sa kuya ngunyan? Sige daw. Ano ito tabi, Chad? Nakaano kaya ini? Day ko aram kung paano wara digding mouse. Ayaw ko dyan ang mouse. Naglilipat. Okay, alat mo na. May ano kita May comment. Sabi digde. So, aki niya cum laude. Tapos ngunyan, professional tambay. Baka nagpaingalo man karo mo na, kaman daw. Pagkatapos kang pirang taon na pag-eskwela, puon grade kinder, may kinder 1, may kinder 2, 2 taon na yan. So, elementary, hanggang anong grade yan? Grade 12?
no? Oh, 14 ng dati. Tapos, igwa pa ki 4 years, 18 taon na pag-eskwela, Kuya Rams. Baka ngaya papa, pwede man ngaya mag-ingalo ngo na. Ah? Kaya ngaya ma-professional tambay mo na. Iya ba gano? Paingaloy mo na. Baka nag-ano-ano mo na, nag-ready para sa future. Total, cum laude man baga nag-graduate. Nag-graduate man na cum laude, di baka gusto niya man mo nang magka-igwaki panahon para makapag-relax, makapag-isip-isip kung sa inyo gusto magtrabaho. Digdi locally sa Pilipinas, digdi sa probinsya, digdi sa dyan sa Metro Manila, or baka gusto mag-abroad, no? Tawan-taman ki oras sa mga aki na mga nag-graduate para mag-isip-isip kung anong gusto nindang mangyari sa buhay ninda. Gusto nila magtrabaho, digdi sa na locally, kaibanan nan sa iyang pamilya, o gusto magpakarayo-rayo para sa mas brighter future, ika nga. Kasi aminon ta na ang trabaho sa ibang lugar, ang trabaho sa ibang bansa, mas dakula ang sweldo. No? Anyway, sa bagay na yan, pinagigibuhan naman kang gobyerno na ganit din na magparapasiriring sa ibang bansa ang mga bagong graduate na magtrabaho sa ibang bansa. So, skills ninda, Kuya Rams, napapaduman sa napapakinabangan kan ibang lahi. Kitang yaon digdi sa Pilipinas, yaraon sa tuya sa mga may talento, skilled, talented, nagpapasiring sa ibang bansa, tapos duman, mas dakulaan pasahod. Kung pobreng tikoy mananggad kita, gusto tang mas lalong maging angat sa buhay, gusto tang makaahon sa, sabi nga ni, sa kahirapan, ang iba talaga kaayan, minapasiriring sa abroad para duman maghanap ng trabaho. Mapadara na sa nakipadara. Mapadara na sa nakipadara kay Papa. Papa, pagibuhan na dyan sumansyon. Papa, pagibuhan na nga dyan su resort. Papa, bakal mo ngayon yung kutsi. Taday kang abo ko ngayon kang mainitan pag nagluluwas ka ngayon. Pag nagbabakal ka ngayon ki bagas sa tindahan, magkutsi ka. Tabata ngayon, medyo high blood ka na. Masira man ang buhay, no? Okay. So sa mga aki, sa mga arog sa istorya mo na day pa nakakako aki trabaho or day pa gusto mag-iro mo na para maghanap ki trabaho. Paangos-angos ang anay, no? Angos-angos ang anay. Maabot ang panahon na mapursigin yan maghanap ng trabaho, ika na ang magsasawa. Magsasawa ka na kang sustento. Ha? Okay? So, balik kita duman sa tuyang binasa, tabi mga tugang, ano? Ang Hubilyar, ang lokal na gobyerno kang Hubilyar, nagtaon ng tig 5,000 pesos para sa mga taga-Hubilyar bansa nene. No? Para sa mga nag-graduate ng cum laude as in summa cum laude sa taon na ini, no? Sabi kaniba, sana all digdi ngaya sa ibang lugar, day ngaya kayan. Paano daw ngaya? Gusto ko na yang maglipat sa Hubilyar. Malipat na sa nadaasinda mo na sa Hubilyar. Tangani na makakuasinda kan 5,000 na 5,000 pesos na makukuha hali sa local government of Hubilyar. No? But anyway, totoo man agad. Orgulyo iyan kan munisipyo. Orgulyo kan sa indong pamilya na dako lang mga nag-graduate bilang cum laude and summa cum laude. Kuya Rams, may nagrani sa kuya, naghahagad ning advice
manungod sa iyang pinag-aagihan na problema. Okay? May nag-agad po sa kuya ning advice, sayang dahil si partner Jen. Si partner Jen ko taang matibay ka ni makapag taon ning ning advice kung ano ang dapat nagibuhon ka ining nag-agad sa tuya ning advice ngunyan ta namong problema siya sa iyang agom. Ano daw ang sa iyang gigibuhon? Basahon ta po mga tugang ang problema Chad. O ni Chad, an sa imong opinion digdi Chad, dakula o na bagay. Dakulang bagay ang opinion sa imo tabi Richard digde. Sabi digdi tabi mga paraan tabay. Richard Astor. Kuya Rams, asin Ate Yel, kung iwa ka mo ning mga insight, pwede po nindong matawan na ning abiso ining namong problemang ini. Sabi digde, good AM Kuya A. Takasubago pa mananggad sa 9 sinin, di good AM. Takung ngunyan, good PM na ini. Alat. Sabi digdi, Kuya A, maganda yan na lumapit sa'yo para humingi ng payo sa'yo. Kung maganda siya, ako na lang ang mapayo sa iya. Alat mo na. Basahon ta mo na ha. Sabi digdi, Kuya A, good AM. Takasabago pa man sa niya nag-send. Ano po ang dapat kong gibuhon? Dahil niya na aram an sa iyang gigibuhon. To palan si Manay mong tuyang. Si Manay mong tuyang yaon palan dyan. Pwede ni makagibo ka ni makataw ni ki-advice. Anyway, sabi digdi tabi mga tugang sa nag-aapot ng advice, ano po ba ang dapat kong gibuhon? Kapag nag-iiwal kami ni Agom, problema pala ini ki Agom. Kapag nag-iiwal kami ni Agom, dai siya nagpapadaog. Ala, kapag nag-iiwal da po sinda ni Agom niya, dai po nagpapadaog. Maski sadit na bagay na sana, gusto niyang pirmi siyang may mapatunayan. Gusto niya siya ang pirming tama. Na-sense na po nindo ini kung sisay ining nag-send sa ko kani. Maski da po mga tugang saradit na bagay, gusto niyang pirmi siya na may mapatunayan ang sa iyang agom. Gusto niya siya ang pirming tama. Lalaki po ako. Ining nagsurat, lalaki. Lalaki po ako, pero garo pirmi ako daog-daog ni agom. Pirmi da po siyang daog-daog ni agom niya. Lalaki siya. Ano po ang gigibuhon ko? Tig kakaralwagan na lamang po ako, digdi samo. Garapariyo ang Garapariyo ang problema ta boy. Garapariyo ang problema. Alat daw. Himay-himayon ta ini. Himay-himayon ta ang problema ka ini. Dahil na po aram ang gigibuhon ka ning nagsurat, nag-text palan. Kapag nag-iiwal da po sinda kasi agom niya. Normal man baga sa mag-agom ang nag-iiwal? Tama daw Kuya Rams? It's normal na nag-iiwal ang mag-agom. Minsan natural. Sisay na sa indo tabi mga tugang digdi ang mag-agom na dahil pa nag-iwal. Sabi nga ni, maski saan ka magapot,
sa sarong relasyon daa. Especialmente pagka mag-agom na. Normal da po ang pag-iiwal kan mag-agom, no? Kaso ang problema kay ni apo doon ta na sining si Andres. Apo doon ta na sa nang Andres. Ang problema ni Andres. An sa iya daang agom pag nagiiwal dain nagpapadaog. Gusto sabihon su babae ang dain nagpapadaog. Maski saradit daang bagay, gusto niyang pirmi siyang may mapapatunayan. Pag sinabing may gustong mapatunayan tabi mga tugang, ang kaiwal kan sa iyang agom gustong pirming maging sala. Gusto niya pirmi siya ang tama. Nagluwas na digdi so mga kasabihan sa Facebook, Kuya Rams, na nag-agad ngaya ako sa mahal na Diyos, kita mang babaeng papakasalan. Nag-agad ngaya ako sa mahal na Diyos, kita mang babae. Ang tinaong ngaya sa ko, babaeng pirming tama. Ibaga. Women are always right. O sige. Gusto niyang pirmi siya ang tama. Lalaki da ini, garon nangyayari digdi sa lalaking ini. Natatambunan sa iyang ego, tamaski lalaki siya, dai siya nanggagana kay agom niya pag sinda nag-iiwal. Daog-daog daa siya pirmi ni agom niya. Lalaki niya, nagahapot siya kung ano daa ang sa iyang gigibuhon. Tigkakaralwaga na lamang daa siya, duman sa indang lugar. Sorry digdi kay 0134. Ang sabi ni 0134, Kuya A, maganda yan na lumapit sa'yo para humingi ng payo. Kung maganda, ako na lang ang mapayo sa iya. Lalaki po. Lalaki ang nag-agad ning payo. Ngunya na pagkahapon na inita. Daida siya nang gagana sa iyang agom. Every time na nag-iiwal sinda. Dahil niya nadaaram ang sa iyang gigibuhon. Tagusto daan ni agom niya, pirmi siyang may mapapatunayan. Ano pa? Sige daw, tabangin daw po nindo ako mga tugang kani kung anong dapat nagibuhong ka ni Mister. Every time dang nagiiwal sinda kasi misis niya, daida siya nang gagana. Sige daw tabi. Tabangin daw tabi nindo akong magtauning abiso digdi sa lalaking ini na dahil naaram ang gigibuhon niya, tapirmi na sana siyang perdido, pirmi siyang daog ni Mrs. Every time na sinda nagkakaigwaning dahil pinagkakasinabutan. Dapat daw baya sa mga nag-iiwal na igwaning may manggana? Pwede man ang gadanaw. Tapag may nag-iiwal, ansaro dyan, tama, ansaro sala. Di man pwedeng pareho tama. O pwede man pareho tama, pero magkalihis ang sa indang rason. Ano daw ang gibuhon ta kani? Ano daw ang ipapayo tarig ni Kuya Rams? Paiskwilahon tang lo. Paiskwilahon tagaro ining lo. Tangani na makuha niya ang tamang rason para mapirdi niya si misis niya sa mga diskusyon. Tadaog-daog na siya ni misis niya tabi. Ang luwas, so mga marites man duman sa inda, sa luwas kan harong ninda, or mga kapitbahay nindang mga nagmamarites, pigurulo ka na da siya, taday na po, aday da siya ng gagana kay misis niya. Daog-daog na sa nada siya.
Ano da ang gibuhon niya? Sige daw tabi. So mga nakaantabay dyan sa Facebook, pwede po kamo magtao dyan ng advice, basahon ko taod-taod, or even sa mga paraantabay ta na dangog dyan sa indang mga harong, pwede po nindo yan tawanan, o tawanan nindo ako ng mga pwedeng gibuhon kaning lalaknit na ini. Taday da po nang gagana kay misis niya. Ano da ang sayang gigibuhon? Nasusupog na garo siya sa pagkalalaki niya ta. Lalaki da siya. Tig-urulo ko na siya naman sa inda. Taday siya minagana kay misis niya every time na nag-iiwal sinda. Mabalik kita tabi mga tugang taod-taod kung may magtaon ng pasunod, komento, basahon ta iyan. Tapos taod-taod, manilay-nilay man ako ta, nabigla ako digdiya. Manilay-nilay man ako kung anong mga dapat nagibuhon managad ka ni mister. Tangani na maging marhayan sa iyang buot, ang pangmati, na sa kaloy-aloy nindang mag-agom, dahil pa Kuya Rams ng gana kay misis niya. Pag nag-iiwal, ano da ang dapat niyang gibuhon? Ha? Mabalik kita mga tugang, oras niya to, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing! Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Unilab. Alagang Unilab yan. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan. Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Sarong Pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsules araw-araw pong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old.
Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonza here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonza here, EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine. Kasama ang award-winning inventor,
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Usapang Pamilya with Kuya A sa DZGB. Maray na hapon da Kuya A at sa gabos na nakatutok lalo na sa Dalit family dyan sa humapon, always watching from Germany. Sige, salamat tabi sa imo Madam Emilia Dalit Badillo. May nag-send na puso ngayon na pagkahapon. Pero makatakot tining puso na pig-send ngayon na pagkahapon. Igwining may balos ini. Tabi, ano da po? An gigibuhon ka ini? Dahil po siya minagana sa iyang agom pagka nagiiwal sindang dua. Kalalaki ngayang tao, Kuya A, pirmi ngayang daog ako ni Mrs. Ano da ang gigibuhon niya tapi kakaralwagan na da duman sa lugar ninda. Nakaoron ko sa sarong eksperto. So chip tech tarigdi. Sabi ni chip tech. Baka ngaya may rason kung nata ka pag-iiwal. Tapos dahil sa'yo mo nagpapadaog. Ano nga ang bulong ka ni pag nag-iiwal? Sir Chip? Anong bulong ka? Anong bulong pag tigi-iwal? Ha? Iyo man sa nagaro itong bulong. Duman, magana ka. Sabi ni Sir Chip, bawian mo na sa Pero ano man agad, Seriously. Ano man agad ang pwedeng gibuhang ka sa lalaki na dahil minagana kay misis niya pagabot sa pag-iwal sa pagkaday pinagkakasinabot sa butan na duwa. Sekundig di sa istorya kay ning lalaking ini, dahil talaga siya minagana kay misis niya. Aram niya man garo na dahil siya minagana kay misis niya, no? Pagabot sa mga conflict kan mag-agom. Garo yan gera. Garo yan gera, tabi. Kung baga sa gera, nagkakaigwaning retaliation, baralusan, balus-balusan. Kapag nag-retaliate ka, halimbawa, sa gera, may binadil. Binalusan kan sa ibong, grenada. Nagbalos naman sa ibong, may missile. Nagbalos naman sa ibong, nuclear na. Nawawasak. Di ba? Nawawasak pag may gera na iling nindo tabi mga tugang sitwasyon kan Marawi. Halos day kang mapakinabangan sa Marawi right after kan gera. So mga arong wagas. Baka Iraq. Dead City, ika nga, sabi. Daing magayon na resulta ang gera. Regardless kung may manggana dyan or dae. Baka
si Mrs. mo boy, dahil nagpapadaog. Pag binalo mong daogon si Mrs. mo, mas lalong malala ang gira nindong duwang magagom. Baka bako sa naparason-rason, sabi niya mga saradayot sa nangayang bagay kuya ay, dahil ngaya talaga siya minapadaog. Gusto niya pirmi siyang may mapatunayan. Baloon ta, i-elevate ta ang sitwasyon. Kung papatulan mo si Mrs., mag-iwal ka mong duwa, pabalus-balusan ka mong duwa, tag gusto mo mang manggana, gusto man ni Mrs. mong manggana. Mas dakula ang magiging damage sa indong pagibanan, sa indong arong, sa indong pamilya. Tan sabi mo man nga ni sa kuya kasubago, dai man daa siya nagpapadaog si Mrs. niya, dai da nagpapadaog. So, dai siya nang gagana. So, anong gibuhon mo? Yung apot mo, no? Ano ang gigibuhon mo? I suggest, magpadaog ka na sana. Tama daw, Kuya Rams. Magpadaog na sana ini si Mister. To sabi mo nga ni, sa kaluyan kan panahon na kamo nag-iiwal ni Mrs. mo, dahil ka man ang gagana, di magpadaog ka na sana. For the sake of peace. Tanga ni magkagawa kiki tahimik na buhay, sabi nga ni, magpadaog ka na sana. Tanga ni, dahil nakiiwal, dahil nakilabanan. Tapag may daog na, ceasefire, kumbaga. Suko na. Pag suko na, dahil ng ribok, okay na, gana ka na, okay na. Naiwasan pa sa makapagtaram ka mo kimaraot sa kada saro. Naiwasan pa so iwal na dahil man ki kamugtakan. After kan iwal, sisay ang gana. Regardless kung gana ka or gana si Mrs. mo, may naratakan sa indong pag-ibanan. No? Ara mo man sana na dahil ka man sana papaganahon ni Mrs., sumuko ka na. Dahil ka man manggagana, magpadaog ka na. No? Magpadaog ka na. Sasabi mo nga ni, simple da ang bagay dahil nagpapadaog. Magpadaog ka na. Halimbawa, kung gusto ni Mrs. mo na naka full blast ang aircon, tapos abo mo, talilipot ka, payat-payat ka, madali kang liputon, dahil kang magiginibo, sa sarong kwarto ka mo nagkakaturog, dublihon mo na sa naantamong mo. Ano? Pwede man baga? Padaog ka na lang, magpaubaya ka. Sabi nga ni sa kanta ni Moira de la Torre, magpaubaya, paubaya. Sabi nga ni, magpaunod. Kapag nagpaunod po kita, mababawasan ta na magkaigwa o maglala pa ang sitwasyon. No? Tanga ni magkaigwa kita ning matrangkilong buhay. Ano man ang paano man nga kuya itig para kakarantsawa na sa nangaya ako sa luwasan kan mga marites na ako ngaya daan der o daog-daog ngaya ko ni Mrs. Ara mo, pag dahi man nakaisi na nag-iwal ka mong duwan, suminuko ka tulos, dahi man yan maluwas dyan na istorya. Wala man sinang imamarites. Tabago pa mag-elevate or mag-escalate ang sitwasyon, suminuko ka na. Di dahi man na nangyari na iwal, no? Magpon pa sana, magpadaog ka na, no? Dahi mo manda po tabi kay puha na namang gana, no? Dahi mo man kay puha na namang gana, lalong-lalo na sa iwal ning mag-agom. Ta after all, ang iwal da po mga tugang ki mag-agom, dahi man dyan ki dapat na manggana. Kasi after all, sabi nga ni, ang sarong mag-agom, nagkakaminuot-muutan. Gustong sabihon, may pagkamuot ka mo sa kada saro. And kapag may pagkamuot ka mo sa kada saro, sabi nga ni, bihag kayo ng isa't isa. Bihag mo siya, bihag ka niya.
Nagkataon lang siguro na yaong kamo duman nag-iiwal sa point na bihag ka niya. Dumuman ka man sa point na bihag mo siya. Duman ka magana. Dahil ko aram kung sa ditong punto. Ano, Kuya Rams? Kung sa iling mo sa kamagana, duman mo darahon. Iniwal mo ako duman sa point na ini. Mari man digde, babawi ang takaman kung sa iling mo sa kamagana. Diba? Balos-balos man sa na yan. Yan mga pasunod sa kuya ni Chip Tech eh. Diba? After all sa mag-agom tabi mga tugang, may pagkamuot ka mo sa kada saro. Gustong sabihon, bihag ka mo kan kada saro. Bihag mo siya, bihag ka niya sa pagkamuot. Kaya dahil nito kay puhanan na mag-iwal, dahil mo kay puhanan na daugon si misis mo. Vice versa. So kung kada saro sa indong mag-agom, nagpapadaog-daog, dahil naki-arayo na irestoryahan, napuon pa sana, gana ka na ngayon, sige na, ika na. Okay na, daog na ako, suko na ako. Iyang problema, kung pari na sa mindsetting kanduwa, ay dahil ngaya, ika ngaya ang gana. Dahil ngaya, kung ika ngaya ang gana. Di nag-iwal na naman kung sisi ang gana. Abo namang gana, gusto na pareho daog. Tayo kaya sabi ni Kuya, ay magpadaog ngaya kamong duwa. O, iba ng ororo niyan. Kapilosopuhan na yan, tabi mga tugang. Ano? Okay? Kaya sa mga naghahapot, sa mga mga mag-aragom-agom na siging iwal, tapos one-sided perme, kung sabulang sa manok, ganador ngayon si Mrs. O ganador ngayon si Mr. Taday pa nagpapadaog, magpadaog ka na. Ganador na pala nito. Diado ka na. Ano, day naki-iwal, day naki-war. No? Kung mag-abot man dapo mga tugang sa punto na ikaday mo man mapugulan na sa diri mo, nadagit ka man, nagalangkaw man suppression kan sa imong dugo. Sabi nga ni, you are too emotionally affected. Kaya ka nagkakaigwan ni mga day pinagkakasinarabutan niyan kasi apektado emotionally. If you are too emotionally affected, ang gibuhon mo man delay opening your mouth. Delay. I-delay mo tabi ang pagbuka kang sa imong udoy. Kung ano man ang matatara mo during the time na nasa peak ang sa imong emosyon, delay. Dahil ka muna magtaram. Ta sigurado tabi mga tugang na itabi kimaray na maidudulot ang pag nagtaram kang dagit ka. Iyo, delay opening your mouth if you are too emotionally affected pag nag-iiwal ang mag-agom. Sabi digdi kan sa tuyang texter kaali kay 1131, maray an pirmi daog ngani dae ka ki problema. O yun na pagsasabi, maray daan perming daog ngani dae ka ki problema. Bawian mo na sana pagkabanggi. Ano daw sa pamanggi? Bawian mo na sana pagkabanggi tadaog mo man-an. Dae ka sure. Baka pakipagkabanggi daog pa. Lugi nandilin siya. Kuya Rams, tama daw ining simbagan sa tuyang texter si 1131. Maray da ang pirmi daog. Taday ki problema. Bawian mo na sana da pagkabanggi. Okay? Sige. Pwede man tabi. Bawian na sana pagkabanggi. Arog ka yan. Deng iwal. No, kompleto pa ang gamit nindo. Tapag ka de ka mo nagpadaog, pareho ka mong duwa naggagalaiti, baka magkararout ang electric pan dyan, kararout ang TV. Baka pag nagpuon ka mo mag-iwal, may pinto pa ka mo, pagkatapos dahil na ka mong pinto. Baka magpuon ka nag-iwal, iga pa ka mong bubong, natapos iwal din daw, dahil na ka mong bubong. Sa mga nadadaog-daog da ni Mrs. or ni Mr., ano mga gigibuhon, magpadaog sana ka mo.
Dahil man dapo kikaipuhan na namang gana sa iwal kan mag-agom. Sige po. Okay? Amen? O sana'y gwapo kamong naukudan ngunyan sa mga mag-aragom-agom na sige ang iwal-iwal. Tapos, pirmi kang pirde. Sige sana. Papirdi ka sana. Ano ka na texter, tabawian mo sa nadakon sa kamagana. Yeah? Sige. Sana igwa ka mong naukudan mo yan na pagkahapon, manungod sa pag-iwal-iwal kan mag-agom. Kung permi kang perde. Sige lang. Magpaperdi ka sana. Bawian mo sana kung saan kamagana. Salado Technical! Si Kuya Ramir Tanay, our Chief Tech, sa tuwi na nakaibanan, na nagpapaunod man pirmi. Ha? Nagpapapirdi manini pirmi. Sa tuyang IT department, si Trisha Litana, sa tuwi na nakaibanan, and Richard Azores Astor, na sooner or later, mapadaogman din eh. Ini po ang sa inyo nakaibanan na pirming daogman, si Kuya A. Diyos mabalaw sa inyo, gabos. Salamat sa gabos sa mga nagarantabay. Sa aga giraray, sa Webes balang. Sa Webes giraray, bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa